No to teraz zaczniemy od tańców. Wejdziemy w piątek, w weekend tanecznym krokiem. Razem z nami Justyna Bolek ze Slavika Dance. Dzień dobry, Justyno, witam serdecznie. Dzień dobry, witajcie. Jak tam przed weekendem? Dużo pracy? Dużo pracy, tak. Czyli- Jak co weekend zresztą. No właśnie w ubiegłym tygodniu widzieliśmy się też w pracy. Tak, zgadza się. My mamy takie szczęście, słuchaj, co weekend to praca. Powiedz, co to takiego Slavika Dance? Bo brzmi bardzo ładnie. Slavika Dance, czyli nic innego jak po prostu fitness na ludowo. Nie jest to taniec, jest to przede wszystkim fitness. Czyli kroki tańców ludowych są tak zmodyfikowane, czyli zmienione do kroków fitnessu, czyli przez całe zajęcia, które trwają do 55 minut w sumie. Spalamy kalorie, gubimy kalorie. Przez całe zajęcia uczymy się choreografii, a na końcu jest finał. Takim nieodłączną rzeczą, która jakby która jest na sali, to są czerwone usta. Panie przychodzą często w czerwonej szmince, którą gdzieś tam nawet mają schowaną w spodenkach i nie tylko. O, świetnie, czyli generalnie przychodzimy bez makijażu, ale czerwone usta muszą być. Tak naprawdę nasza właśnie słoweńska moc, przede wszystkim Słowenka jest kobietą i to jest takie hasło przewodnie naszych zajęć, że przede wszystkim zajęcia są dla pań, czy dla wszystkich pań, ale taka główna klientela to są panie właśnie 30+, 40+, nawet i 50+, które rzeczywiście na co dzień zajmują się w domu dzieciaczkami, sprzątają, dbają o to ognisko domowe i w tym momencie mogą przyjść do nas na zajęcia i na maksa po prostu wyluzować, mówiąc kolokwialnie. A powiedz mi, skąd w ogóle się wziął u ciebie taki pomysł, żeby stworzyć Slavikę? No Slavika to już jest firma, prawda? Pod konkretną nazwą. Natomiast skąd w ogóle ten pomysł, żeby fitness zrobić na ludowo? Ponad 10 lat tańczyłam w zespole tańca ludowego Neptun, który teraz oczywiście serdecznie pozdrawiam. No jestem duszą artystyczną, zawsze chciałam robić coś swojego własnego. Myślę, że wielu z nas, wielu artystów ma takie podejście, tylko rzeczywiście każdy ma marzenia, ale żeby te marzenia spełnić, żeby uczestniczyć w tych marzeniach na bieżąco każdego dnia, to jest rzeczywiście ta największa praca, którą teraz wykonuję właśnie ja, codziennie. Czy Slavika Dance jako projekt, jako pomysł szybko się przyjął? Czy musiałaś nad tym napracować jednak? Ja myślę, że nigdy nie będzie takiego momentu, że będę musiała przestać pracować. To jest ciągłe dążenie do bycia doskonałym, ale w tej dobrej formie, tak? Więc pracuję bardzo nad tym, żeby te zajęcia pojawiały się w jak największej ilości w klubach w Polsce, no bo już rzeczywiście są w klubach w Polsce. Muszę tutaj powiedzieć, że największym przyłożeniem w ogóle, gdzie jest najwięcej zajęć, to jest w ogóle Łódź. Tam to jest po prostu, to jest szok. Tam Halo, czyli chcesz powiedzieć, tak, że na Kaszubach jest jeszcze niewiele takich zajęć, a my tutaj przecież tacy... Z przykrością chciałabym powiedzieć, że tak. Z tego względu, że ale po to jestem tutaj właśnie, żeby te zajęcia ruszyły na Kaszuby bardzo mocno. Ale dlaczego tak jest? Nie dlatego, że nie chcę. Ja jestem tak naprawdę w Trójmieście, mamy jeszcze małą ilość instruktorów, więc gdzieś tam każdy ma po prostu swoje zajęcia w innych miejscach, ale największa ilość instruktorów po prostu jest z tamtych okolic, tak, też południe Polski, więc dlatego tak się dzieje. Czyli generalnie twoja praca polega w tej chwili na tym, że jedziesz w dane miejsce, gdzieś zaproszą i szkolisz instruktorów po prostu. Tak, moja praca przede wszystkim polega na tym, że jeżdżę warsztatowo, promocyjnie po całej Polsce, jak i oczywiście za granicę Polski też już jeżdżę. I to się odbywa rzeczywiście w formie warsztatowej, promocyjnej, ale na co dzień moja praca to taka, czyli właśnie szkolenie instruktorów niezależnie tak naprawdę od wieku. W sumie każdy może zostać instruktorem. Oczywiście prawda jest taka, że wymagane jest oczywiście również doświadczenie taneczne i fitnessowe, no bo jednak jest to fitness, tak? To nie są zajęcia typowo taneczne. Więc tutaj specyfika zajęć też jest taka właśnie typowo fitnessowa, całe nauczanie. Także to jest bardzo ważne i oczywiście też dążę do tego, żeby byli ludzie, którzy przyszłościowo też będą szkolili po prostu instruktorów, tak? Czyli tak zwani master trenerzy. Więc tutaj sieć cała instruktorska oczywiście rozbudowana i będzie jeszcze bardziej, bo już są oczywiście kolejne daty na kolejne szkolenia. Justyna Bolek ze Slavika Dance w studiu Radia Kaszebę. Zaraz wracamy do rozmowy. Michał Szpak, Color of Your Life. Michał Szpak, którego kocha Justyna Bolek ze Slavika Dance. Tak, uwielbiam Michała, Dlatego specjalnie dla ciebie, słuchaj. Dziękuję bardzo, wiem, domyśliłam się. Ale ty miałaś okazję poznać Michała osobiście. Tak, i dlatego właśnie od tamtej pory po prostu moja miłość jest jeszcze większa do niego. Jak wrażenia, czy jest tak samo sympatyczną, otwartą osobą, jak go widzimy w mediach? Oczywiście, że tak. Jest po prostu zwykłym, normalnym facetem. I jest facetem, podkreślam. Nie, ale maluje paznokcie. Tak, oczywiście jest, tak, ma taki wyraz artystyczny, oczywiście, że tak, ale no ja
Też jesteś artystką i to rozumiesz, Oczywiście, prawda? że tak. Oczywiście mhm. same po prostu to, jak on jest na scenie i śpiewa i usłyszeć go na żywo i być blisko po prostu przy nim, to jest w ogóle super, naprawdę. Justyno, powiedz, chciałam zapytać, bo to ty układałaś choreografię do teledysku Donatana i Kleo, My Słowianie. Jak zaczęła się wasza współpraca? W ogóle to się stało? To znaczy nie teledysk Mysłowianie, tylko właśnie klip Slawika. Tak, Slawika, klip Slawika. Tak. Mhm. Jak to się zaczęło? Mianowicie zanim powstała Slawika Dance, miałam agencję artystyczną. Bardzo chciałam sprzedać ludowiznę, ale w troszeczkę nowoczesny sposób. Nie do końca ludzie chcieli mnie słuchać, no bo w sumie no jak to można, jak w ogóle można robić takie rzeczy, ale to nie było oczywiście nic z tym złego. W międzyczasie nawiązałam współpracę z Flex Sopot, są to liderki oczywiście z Sopotu. Oczywiście jest to zwarta grupa fajnych dziewczyn, więc mogłam stworzyć z nimi coś swojego. Pan menadżer Maciej się zgodził. I tak naprawdę stworzyłam na nich choreografię do My Słowianie wtedy. Choreografia była ludowa, ale nowoczesna, kobieca. Zatańczyły tę choreografię oczywiście na wielu meczach i któregoś razu po prostu Donatan udostępnił u siebie tą choreografię na profilu facebookowym, z tego względu, że ta choreografia była na YouTubie. I w międzyczasie rzeczywiście nawiązała się współpraca, ponieważ po prostu gdzieś tam zapytania, maile, ponieważ potrzebował tancerek, jak i również takiego klimatu, czyli tą całą aranżację, która mu się spodobała. Potrzebował czegoś takiego do swojego klipu Slawika. I tak naprawdę wtedy się zaczęło, czyli klip Slawika, zaraz po klipie Slawika. Dziewczyny, oczywiście ja razem z dziewczynami jeździłyśmy po całej Polsce, po dużych festiwalach, tańcząc tą właśnie moją choreografię, więc zajmowałam się jakby całą aranżacją i to naprawdę było coś wyjątkowego. Czyli no po prostu poznać tych ludzi od kuchni i być tam od kuchni, super przeżycie. Bardzo fajne doświadczenie w ogóle. Bardzo fajne doświadczenie i naprawdę ostatnio tak sobie pomyślałam, że naprawdę lubię swoje życie, bo jest dosyć barwne i czasami przecież narzekamy, mamy gdzieś tam gorsze dni, narzekamy, ale Zmęczeni jesteśmy ale czasami, naprawdę no muszę, prawda? czasami oczywiście też narzekam, no bo przede wszystkim jestem kobietą, a jak dopadają mnie te nasze kobiece dni, to w ogóle jest chyba masakra. Nie no, żartuję sobie, ale oczywiście muszę przestać, naprawdę muszę uśmiechać się jeszcze bardziej, uśmiecham się, ale... Ale właśnie chciałam powiedzieć, że ty nie jesteś osobą, która się nie uśmiecha. Ty jesteś osobą, która ma ADHD podwójnie wrodzone, wiesz. Ja mam pojedynczo, ty masz podwójnie. Coś w tym jest, ale właśnie czasami ktoś mi się pyta, skąd to ADHD? Jakoś tak ostatnio chyba doszłam do wniosku, że mój tata jest z południa, no jest z Beskidu, moja mama jest stąd, no chyba po prostu gdzieś Mieszanka. tam... Tak, taka wybuchowa mieszanka powstała, aczkolwiek no w sumie jest nas, mam brata, mam siostrę, jestem ja i tak naprawdę ja z tej trójki jestem, zawsze ze mną było najwięcej po prostu problemu. Ale wiesz jak to jest, ty jesteś też osobą, która bardzo dużo ćwiczy, jest w ciągłym ruchu, ciągle coś się dzieje, a kiedy my się ruszamy, kiedy nasze ciało się rusza, to też wydzielają się endorfiny i jesteśmy coraz bardziej zadowoleni. Zgadza się. No Oczywiście. dobra, a teraz powiedz mi, jak tam z naszymi idolami? To jest główny temat, do którego chciałabym dalej przejść, bo przecież przygotowujesz choreografię na finał konkursu Kaszubski Idol 2016. Finał odbędzie się w grudniu, no ale kupa przygotowań przed tym. Przede wszystkim na wstępie bardzo chciałabym podziękować Wam za zaproszenie właśnie do udziału, no bo to jest niesamowite przeżycie. Miałam właśnie okazję być z Wami w ubiegły weekend na tych warsztatach dwudniowych, no i po prostu rewelacja. Nie dość, że dzieciaki, to już nie są w sumie dzieciaki, to jest młodzież. Niesamowite jest poznać młodzież inną niż o której się słyszy, jaka jest, więc oczywiście to nie jest tak, że chowamy wszystkie do jednego worka, ale no tak otwarci ludzie, sympatyczni, przede wszystkim ułożeni, z pokorą, bardzo utalentowani, więc cieszy mnie fakt taki, że taka młodzież jeszcze po prostu jest. Ja myślę, że wy ze wzajemnością przypadliście sobie do gustu, Oj, zdecydowanie. tak, ale od razu rzeczywiście ta energia pojawiła się na wstępie i ona trwała po prostu aż do samej niedzieli. Zresztą no właśnie było to na tych warsztatach, naszych zajęciach tanecznych słychać. Ale we mnie też po prostu tyle emocji, że oni się cieszą. Przede wszystkim widzieć ludzi, którzy są naprzeciwko ciebie, z którymi prowadzisz zajęcia, czy są to zajęcia fitness taneczne, nieważne jakie. Widzieć ich minę, ich szczęście, ich radość, to jest najlepsza nagroda, jaka możecie spotkać. Wiesz, że oni by mieli chęć z tobą tańczyć cały czas. Ja z nimi później rozmawiałam, to ale ja z nimi tu, też. tam. No właśnie tak jak wspomniałam Ci wcześniej już, jak była przerwa, że wysyłają mi snapy różne, tak? Gdzie tam po prostu z tych naszych zajęć, jak tańczą, że słuchawki w uszach, że no nie, no tak naprawdę rzeczywiście to jest niesamowite, bo znamy się tak naprawdę bardzo krótko, albo w ogóle się można powiedzieć, że się nie znamy, a tak jakoś się bardzo wszyscy ze sobą Wszyscy zbiliśmy. są otwarci wobec siebie. Tak. Możesz zdradzić, co przygotowałaś na finał, co zatańczył? Chociaż tak wiesz, chociaż tak po troszkę. Cztery piosenki, czyli różne cztery choreografie. Na pewno jedną z nich to będzie walc wiedeński, na pewno. Uwaga, solo, więc
specyficzna forma, ale już przecież zresztą sama widziałaś, jak ćwiczyliśmy ładnie. Także no fajna grupa, bardzo zdolna. Też między innymi będzie to Justin Timberlake, jego nowy utwór, więc naprawdę miszmasz, ale z tego względu, że tak jak powiedziałam wcześniej, no Idol, no odkąd ja pamiętam, Idol był gdzieś tam zawsze w telewizji i nie tylko, i gdzieś tam po prostu połączenie różnych takich, można powiedzieć, może pokoleń to duże słowo, tak, ale no różna muzyka z różnych lat, może w ten sposób. O. Taka, która jest wiecznie żywa i która zawsze gdzieś tam Właśnie w tak, głowie która nam jest gra. wiecznie żywa. No dobrze, to Justin Timberlake będzie, to my teraz zagramy, a wracamy zaraz do rozmowy. Justyna Bolek ze Slawika Dance gościem. A ja w tym czasie sobie potańczę. Proszę bardzo. A ja popatrzę. Kleo w programie Klapre Pludre i Justyna Bolek ze Slawika Dance również dzisiaj w studio na żywo. Kleo, współpraca też ci nie obca, prawda? Nie, też mi nie obca. Wszystko zostało. Słuchaj, jeszcze chciałabym na chwilę wrócić do naszych idoli, do konkursu Kaszubski do 2016. Jakie są, że tak powiem, twoje oczekiwania względem tych młodych ludzi? W sensie, jak ich widzisz po tych pierwszych krokach tanecznych? Może nie tyle, że oczekiwania, ale staram się, oczywiście miałam w głowie ułożony rysunek, tak, żeby zrobić z nimi coś, w cudzysłowie, ale przede wszystkim dla mnie ważne jest to, co oni mają w sobie, żeby to z nich wydobyć. Więc tak naprawdę już wiem, że po tym weekendzie większość z nich, a tak naprawdę wszyscy, coś w tym jest, że jak ktoś ładnie śpiewa, to i potrafi To tańczyć. mhm. Tak. Chociaż w sumie, no co, ja ćwiczę, tańczę, a jak umie ze śpiewem? Na. Nie wiem w ogóle. Może nie Słuchaj, będę tego nie robić. nie wiem, czy wiesz, ale my mamy dźwięk, w którym śpiewasz. Ale że jak to? No tak, to nagrywaliśmy Nie, tak. Jeszcze o zapytałaś się, nie. ty to nagrywasz? Ja mówię, oczywiście. Ja myślałam, że żartujesz, o nie. Nie, mamy, więc powiem ci, że nie. Słuchaj, tragedii nie ma. Co prawda nie wiem, jaką piosenkę śpiewałaś do dzisiaj. Jak możesz powiedzieć, że tragedii nie ma? Oczekiwałam, że powiesz, że było super. Nie, a tak na poważnie, słuchajcie, no to moje doświadczenie ze śpiewem, no to wiadomo, że w zespole ludowym, ale no na tym zakończmy, że tak powiem, moje jakby to powiedzieć. Wolisz zająć się fitnessem i choreografią, tak? Tak, i myślę, że tutaj jakby pozostajemy w tym temacie najbardziej. Choreografię w całości zaprezentujemy oczywiście podczas finału 3 grudnia w Filharmonii Kaszubskiej. Odbędzie się to wielkie wydarzenie. Wtedy będziecie mogli zobaczyć, jak młodzież z konkursu Kaszubski DOL 2016 tańczy, jak przygotowała się pod okiem Justyny. Justyna, powiedz mi, na jakim etapie jest teraz Slawika? Na jakim etapie jest Slawika? Przede wszystkim wciąż tworzymy sieć instruktorów Slawika Dance na terenie całej Polski. Bo to nie jest tak, że tylko ty tworzysz Slawikę Nie. Dance. No ja tak naprawdę Slawika Dance tworzą instruktorzy. Ja bez nich tak naprawdę jestem nikim. Także moi kochani, bardzo gorąco was pozdrawiam i buziak w czółko, bo tak naprawdę oni te zajęcia u siebie w miastach promują. To oni chodzą po klubach fitness tak naprawdę i te zajęcia sprzedają w cudzysłowie, tak? Także no ja oczywiście bardzo im pomagam reklamowo, nie tylko, chociażby jestem tutaj z wami, to jest taka moja tutaj też dla nich pomoc, ale no ja nie jestem w stanie przecież pojechać do każdego miasta osobiście i zrobić to za nich, więc naprawdę robią dobrą robotę, olbrzymią dobrą robotę, więc jesteśmy na etapie tworzenia sieci instruktorów, tak naprawdę ten etap będzie trwał, ponieważ tych instruktorów, no nie mamy na zasadzie ma ich być 200, koniec, nie, ich ma być po prostu jak najwięcej, tak, więc ja naprawdę moim marzeniem jest to, żeby ta Slawika istniała wiele lat. Więc nawet jak mnie zabraknie, no to żeby istniała dalej. Chcesz po prostu po sobie coś zostawić. Tak, bo to jest tak, oczywiście, tak, więc może to takie jest troszeczkę brutalne, no ale co, no w sumie życiowe, no przecież na tym polega życie, więc tutaj, więc naprawdę robią dobrą robotę, ale w chwili obecnej teraz właśnie znowu weekend, który będzie w przyszłym tygodniu. Weekend, który będzie w przyszłym tygodniu, ale powiedziałam po polsku, przepraszam. Ale wiem, o co chodzi. Ale nie wiecie, o co przejmuj się. chodzi. Lecę do Norwegii, tam przeszkolić też między innymi właśnie osoby, które będą instruktorami, jak i oczywiście też lecę na warsztaty, także Norwegia, Oslo. W październiku lecę do Nowego Jorku, Pięknie. tak, tam właśnie do Polonii przede wszystkim. Także to jest w ogóle już szał. Dla mnie to jeszcze Nie dociera do ciebie. nie dociera to do mnie kompletnie. Dopóki chyba nie stanę stopą tam na tym lotnisku w Nowym Jorku, to chyba nie uwierzę. A jeszcze na lotnisku to nie jest wszystko, pamiętaj, że mogą cię cofnąć. Tak, i powiedzą mnie, nie, ale pani podziękujemy, pani nie wchodzi. Pani za bardzo tupała nogami w Pani samolocie. za bardzo krzyczała w samolocie, Tak. jakieś dziwne dźwięki pani wydobyła. Nie, pani tutaj, pani podziękujemy. Także trzymajcie gorąco kciuki, żeby mnie wpuścili tam po prostu. Ale oczywiście w międzyczasie już dwukrotnie byłam w Wielkiej Brytanii. Pod uroczym miasteczkiem, w uroczym miasteczku pod Manchesterem, Accrington.
też oczywiście u Polonii i oczywiście lecę po raz kolejny znowu w tym roku, także dograć te oczywiście terminy już mamy dograne. Plan był taki, żeby po Nowym Jorku po prostu od razu bezpośrednio polecieć do Wielkiej Brytanii, ale chyba jednak się nie uda, więc będzie to gdzieś tam kolejny weekend, znaczy następny weekend. No zobaczymy, no w każdym razie dużo się dzieje i to jest właśnie ta moja promocja poprzez moją osobę, ale instruktorzy tak naprawdę no bez nich nie istnieje. My oczywiście zachęcamy do tego, żeby tutaj z Kaszub instruktorzy również się Zapraszam zgłaszali, kochani prawda? gorąco serdecznie na naszego Facebooka Slawika Dance. Tam na bieżąco są wydarzenia, wszystkie szczegółowe informacje oraz na stronie internetową slawikadance.com. Tak naprawdę w zakładce kontakt macie również kontakt do nas bezpośredni, numer telefonu, maile. Jesteśmy na bieżąco z wami i dla was. A my widzimy się oczywiście na warsztatach do Kaszubskiego Idola. Dziękuję bardzo za wizytę w studio. Dziękuję również. Justyna Bolek była gościem programu Klap Rap. Do zobaczenia.